Mu 2019 dziko la Malawi lidali ndi chisankho chosankha aphungu a nyumba ya malamulo, makhansala komanso mtsogoleri wa dziko. Ndiye ku chisankho cha mtsogoleri wa dzikoli Apita Mutharika amene amatsogolera chipani cha Democratic Progressive Party adawina ndipo adaloledwa kuti apitirize temu yawo yachiwiri ngati mtsogoleri wa dziko lino. Izi zikoma sizidasangalatse anthu andale ena makamaka achilima ndi achakwera amene adagwiritsa ntchito ufulu wawo ngati mzika za dziko lino la Malawi kukamang'ala ku Khoti kuti chisankho sichidayende bwino, ndipo atapereka maumboni awo kumene kucha, ndipo Khoti litamva maumboni amenewa, Khoti lalamula kuti chisankhodi sichidayende bwino ndipo Amalawi ikavotanso. Ndiye mu chaka cha 2020 Amalawi tidapita kukavotanso, ndipo mgwirizano wa achilima ndi achakwera ndi umene udawina chisankho kuti ulamulire dziko lino. Mpaka pano tikuona kuti achakwera ndi achilima akulamulabe dziko lino mmene adapatsidwa mandate yawo ya 5 years imene ite 2025. Ndiye mlandu uja ukuchitika utagamulidwa komanso chisankho chitachitika, kunali Amalawi ena amene adasangalala ndi mmene nkhani yonse ija idayendera, komanso panali Amalawi ena amene sadakhutitsidwe ndi mmene nkhaniyo idayendera komanso ndi mmene chisankho chotsatira cha 2020 chidayendera. Mmodzi mwa anthu Amalawi amene sadasangalatsidwe ndi Chris Bulakwacha amene akuyimira bungwe la Concerned Citizens Currently Living in the Diaspora, COCIMADIA. Iwo wakuti akuyimira Amalawi okhudzidwa amene amakhala kunja kwa dziko lino, ndipo iwo atalemba chikalata, bungwe lawo lalemba chikalata chodzudzula kapena kuti chotsutsana ndi mmene chisankho komanso mulandu wa zisankho udayendera mu 2020. Tite ndikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Chris Bulakwacha ndi bungwe lawo la COCIMADIA akuti chani, kuti zifukwa zawo ndi zingati zimene akunena kuti iwowa sakugwilizana ndi mmene mulandu wa chisankho, chigamulo cha chisankho komanso chisankho cha 2020 chidayendera, kuti tikhale tili pano ngati dziko la Malawi lero mu 2024. Tite ndikhale limodzi kuti timve kuti Bulakwacha akuti chani, komanso kumapeto tikupemphani mwachizolowezi kuti mukamvera kalata imene ya Bulakwacha kuchokera ku COCIMADIA mutiuze mu comment section below kuti kodi inuyo mukugwirizana nazo ndi zimene bungwe limeneli lalemba mu chikalata chake chotsutsana ndi mmene chisankho chidayendera mu 2020. Tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box. Amalawi, abale ndi alongo, ndikupatseni moni kwina kulikonse kumene muli. Ine dzina langa ndine Chris Bulakwacha, ndipo ndine wapampando wa bungwe lina limene linayambidwa ndi anthu Amalawi okhudzidwa koma anthu ali m'mayiko akunja pa dziko la Malawi, komanso likulu la bungwe limeneli lili mu dziko la South Africa ku Cape Town. Ndipo pano ndili ndi chibaluwa kapena kuti chipepala kapena kuti kalata imene gululi litakhala pansi kuunguza lalemba kulembera mtundu wa Malawi komanso anthu ena onse akufuna kwabwino mu dziko lonse lapansi. Ife monga ngati nzika zabwinobwino m'maganizidwe, komanso anthu okonda dziko lawo, komanso anthu okhala ndi chidziwitso chapadera. Chidziwitso chathu ndi kuzindikira kwathu kunatipangitsa kukhala pansi nkuonanso kuyang'ananso ndithu kapena kuti kuunguza pa zinthu zingapo zimene zidachitika mu chaka cha 2019 komanso 2020 pamene timapeza boma limene lilipoli boma la Tonse Alliance limene mtsogoleri wake ndi Dr. Lazarus Chakwera motsatizana ndi Dr. Saulos Klaus Chilima. Mu chaka cha 2020 panali ndithu anthu odandaula anadandaula chisankho chimene chinaleperetsedwa cha mu 2019. Anakamang'ala ku bwalo la milandu lalikulu kuti akonze pa zimene zinali zolakwika, ndipo katikati motero amadandaula kuti chisankho sichidayende bwino. Panali ndithu zosayenera zochuluka zimene zinachitika mu nthawi ya chisankhochi, zimene iwo odandaulawo amafunitsitsa kuti ndithu chisankhochi chonse chilepheretsedwe ndipo chichitikenso china chanyuwani.
komano atafufuza zochitika zake malinga ndi mmene chinaenda chisankhochi, Khoti adalengeza kunena kuti chisankho chimene sichidayende bwino chidali cha a president wokha basi, cha mtsogoleri ndi wachiwiri wake, koma zisankho zina zonse za makansala komanso ma MP zidayenda bwino. Ili linali gamulo la Khoti mkatikati mwa milandu imene anthuwa adakasuma ku Khoti kuodandaulawa. Ndipo mkatikati mwa chigamulo chimenechi Khoti adanenanso kuti kuyambira mu 1994 dziko la Malawi silidakhale likulondoloza pa kavotedwe kake. Soyenza kuti takatugwisa ntchito ndondomeko yolakwika ya chisankho kuyambira 1994, 1999, 2004, 9, 2014 mpaka na 2019 takhala tikupanga zisankho zonsezi mosalondola, mosatsatira malamulo a dziko. Uku kunali kulankhula kwa Khoti lalikulu popereka chigamulo chawo. Ndipo akuti akuluakulu za malamulo wonse anali ndi kusamvetsetsa kwa tanthauzo la majority, kapena kuti tanthauzo la wochuluka pakavotedwe, wopeza mavoti ochuluka pakavotedwe. Pamene chimetu idziwa ife Malawi mukumbukire nchonena kuti ndondomeko yathu kuyambira 1994 inali yonena kuti munthu amene wapeza, kapena kuti woyimirira chipani amene wapeza mavoti woposa ena wonse, amene watsogola pa kapezedwe ka mavoti ndi amene amayenera kukhala wowina. Ndipo izi zakhala zikuchitika kuyambira 1994 kufika mu 2019 mpaka nalitu mu 2020 mmene Khoti lalikulu la Constitution amapereka chigamulo chimenechi. Ndipo chigamulo chinachitika, komanso adanena kuti wopambana akuyenera kumakhala ndi mavoti 50% ya anthu ovota, kuphatikizapo voti imodzi ya ovota. Ndipo Khoti akuti izizi zimayenera kuchitika ndithu kuyambira mu 1994 mpaka pano. Ndiye kuti takhala tikugwisa ntchito kavotedwe kolakwika mu zaka zonsezi mbuyo monsemo. Ukutu ndi kulankhula kwa Khoti lalikulu pa milandu imene wosuma adakasuma. Chinthu china nchonena kuti timayenera ndithu ngati dziko, komanso tili ndi anthu odziwa za malamulo, akatswiri akadaula za malamulo, amayenera kuona vuto limene likalekalero ndipo nkulikonza, koma sadalikonze. Ndipo takhalabe tikungopanga zinthu zolakwikazi kwa zaka zonsezi mpaka na panopa pamene tsopano nkhani iyi yafika pa bwalo kuti tithandizane, makhoti atithandizenso. Ife ngati abungwe la A Malawi wokhudzidwa okhala ku maiko akunja, sitikugwirizana ndi ganizo limeneli lonena kuti takhala tikugwisa ntchito kavotedwe kolakwika kuyambira 1994 kufika mu 2019. Izo sitikugwirizana nazo, chinthu choyamba, chifukwa mu nthawi imene timavota panalinso anthu ena ukatswiri wa za malamulo omwenso adawunikira bwinobwino nkuona kuti kodi tanthauzo la kavotedwe kathu njira imene ndi wotani. Ndi chifukwa cha kutanthauziraso kumene kudachitika mu 2019 milandu imene iyi adaweruza mu 2020 iyi, kunapezeka kuti zidaonekeratu kuti palibe chipani china chimene chingathe kupeza mavoti theka la anthu ovota
kuphatikizapo wovota mmodzi. Ndi zipani zidakakamizidwa kunena kuti zipange maubale kapena kuti migwirizano ndi zipani zina poyesetsa kuti akwaniritse ndithu zofuna za katanthauzidwe ka khoti kanyuwanika kuti wowina apeze mavoti opitirira theka la anthu ovota. Ngati anthu ovota alipo 200, owina akuyenera apeze mavoti 100 komanso ndi voti imodzi kuti munthu uja apezeke kuti ndiwopambana. Ndi zipani zidagwirizana, migwirizano tinayiona. DPP inachita mgwirizano ndi UDF komanso Malawi Congress Party idachita mgwirizano ndi UTM ndi zipani zina, ndipo amatchedwa kuti Tonse Alliance. Izonsezi zimachitika chifukwa chonena kuti anthu adali okwiya kwambiri malinga ndi mmene ulamuliro wa olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika ndi DPP yawo mmene ankalamulira dziko la Malawi poyang'anira ndi kusachitapo kanthu ku katangale komanso kunyozana kwa mitundu komanso kulembana ntchito pachibale komanso kusamva madandaulo awo anthu mu nthawi imene iwo anali mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndi panali ndithu program yoti anthu angochotsa boma la DPP kutinso papezeke boma lina limene mwina lingadzakonze zimene amalawi akufuna kuti zitakonzedwa. Ndipo ife ngati nzika zokhudzidwa kwambiri komanso kuzindikira kwathu kwatipangitsa kuti tione komanso tikumbukire bwinobwino kunena kuti chigamulo cha Khoti mu nthawi imene mu milandi ya 2019 imene chigamulo chineba mu 2020 chigamulo chidabwera chifukwa cha kupsa mtima komanso kukwiya komanso kapena mwina kusakhutitsidwa ndi zimene boma limene nalipo nthawi imeneyo linkachita. Ndi m'malo mwake anthu adango kupanga chigamulo chongofuna kuwononga zinthu kungochotsa zimene zinalipozo kuti palowe zinthu zina. Ndi ife ngati okhudzidwa amalawi okhudzidwa tikuona kuti apa panalowa pachizungulira ndi my emotions kapena kuti panali ndithu kusawerengera mawa popereka chigamulo chimene Khoti lidapereka. Ndipo chigamulo chimene Khoti lidapereka, Khoti lalikulu lidapereka ndi chigamulo chimene malo ambiri ife takhala pasi kuonaona kuunguza tapezana kuti chidalakwira malamulo akulu a dziko la Malawi amene ndi malamulo amene amachita cover wina aliyense ndi malamulo ena onse ang'ono. Ndipo malamulo akulu a dziko la Malawi akunena kuti ngati papezeke lamulo lililonse kandi court judge kapena chigamulo cha Khoti china chilichonse chimene chikutsutsana ndi malamulo akulu a dziko la Malawi, chiganizo chimene chocho kapena kuti lamulo limene lolo kapena kuti chigamulo chimene chocho nchosaloledwa kuti chigwiritsidwe ntchito. Pachizungu amati chili invalid. Chili invalid ndi kuti nchosayenera kuti chigwiritsidwe ntchito. Komanso ifeyo ngati nzika za dziko la Malawi maso zokhudzidwa tikudziwa kunena kuti malamulo amapangidwa ku nyumba ya malamulo basi. Palibe malo ena amene kumayenera ndithu kuti kuchitike malamulo. Maoffices a anthu andale si malo ochitira malamulo. Komanso mu maoffices ama judges kapena makhoti si malo amene malamulo amachitidwa. Malamulo amayenera kuumbidwa kapena kuti kuphikidwa ku nyumba ya malamulo kumene kumakhala aphungu. Kotero kuti makhoti ntchito yawo ndi kutanthauzira malamulowo kuti lamulo ilili likuyenera kutere, inu mwalakwitsa, inu simunalakwitse, inu mukuyenera kutere, inu mukuyenera kutero. Komano pa nkhani iyi ya Malawi imene tikubweretsana apapayi imene tukamirana panoyi, lamulo linachitika ku Khoti silinachitika ku parliament ya. Lamulo ilili linachitika ku Khoti ndipo ku parliament amakango sindikiza izitu nkoyamba kuti zichitike mu mbiri ya ndale mu dziko lathu lino la Malawi. Kuti lamulo lichitikwe kuyambira ku Khoti ndipo likasindikizidwire ku nyumba ya malamulo sizidayambe zachitikapo zimenezi. Izi ndi zimenezitu ndi zimene akhoti adalamula kuti zichitike, mmene adachitira kuti dzikoli lifike pamene lilipa. Ndipo
chisankho cha 2019 chimene chinali chapatatu cha makansala aphungu a nyumba ya malamulo komanso chisankho cha president chinachitika mu nthawi imodzi, ndipo Khoti pochilepheresa chisankhochi adangolepheresa cha president chokha basi. Koma nkunena kuti zonse zimene zidachitika pa chisankhosi zokhudza makansala komanso ma members of parliament, ma MP aphungu, zinali zabwinobwino, zidayenda bwinobwino, panalibe chovuta. Koma za president zokha ndi zimene sizidalongosoke yayi. Nde apano pali kusokonezana chifukwa chisankho chomwecho woyimira ndi omwewo, wowerenga zisankho ndi omwewo, bungwe loyeretsa zisankhozo ndi lomwelo. Koma kuti aphungu ndi makansala chisankho chawo chayenda bwino ndipo ndichoyenerera. Koma chisankho cha president sichidayende bwino ndipo sichoyenera kuti chiwerengedwe ngati chisankho chachitika. Aphungu 193 apatikulankhula pano ali ku nyumba ya malamulo amene adawina pa chisankho chimenechi. Ndipo aphunguwa adakalibe ndithu ma MP, adakalibe ba aphungu ku nyumba imeneyi. Zisankho zake nzomwezo za mu 2019 zimene adazilepheresa kumbali ya president. Ndi pa nthawi imene nyumba ya malamulo idapasula mpata woti ipite ikalondoloze za mmene chidachitikira chisankho cha president komanso kuti dziko likhale likonze chisankho china cha president cha mu pakata miyezi isanu. Aphunguwa adakakonza izi mopitiriza podzika sonawo mu nthawi yonena kuti akhalebe aphungu kwa nthawi yochulukirapo, ponena kuti poti president amene wasankhidwa wachiwiriyu alumbiritsidwa mu 2020 ndipo akuyenera kukhala ndi zaka zisanu ali pa mpando, ndikuti iwonso akuyenera kutsatira ndithu ndondomeko yomweyo kuti nawonso akhale pa mpando kwa zaka 6 kuti term yawo amene kuti office ntchito yawo ikamadzatha idzatha limodzi tsiku lofanana ndi tsiku la term ya president kapena kuti office ya president. Izitu a Malawi si zimene malamulo akulu a dziko lino akunena. Malamulo akulu a dziko lino akunenetsa kuti kansala kapena kuti phungu wa nyumba ya malamulo kapena kuti mtsogoleri wa dziko akuyenera kukhala zaka zisanu. Mwachitsanzo ndifuna ndikuwuzeni kumalo ngati phungu wa nyumba ya malamulo anasankhidwa ndipo ata mwangozi mulungu wamuyitana phungu uja watisiya, kumalo kuja kuli mpando woti anthu apikisane, ndi wodzalowa uja akudzalowa chaka chimodzi chitatha chilumbiritsidwireni uyu watisiyayo. Olowayo amayenera kukhala zaka 4 kapena tikungomaliza zaka zimene zatsala zimene wina uja adaziyamba. Tsono upresident umene analowa achakwera ndi upresident umene adawuyamba Peter Mutharika ndi achiwiri yawo a Everton Chimulirenji. Ndipo upresidentiwu udayambika mu 2019 pamodzi ndi aphungu a nyumba ya malamulo amene alipo pano pawa pamodzinso ndi makansala. Kotero kuti upresidenti wa Lazarus Chakwera ukuyenera kutha mu 2024 chifukwa amapitiriza upresidenti wa Peter Mutharika umene udayamba mu 2019 umo ndipo adakhala chaka chimodzi chokha. Pa 2020 achakwera nkumadzayamba upresidenti wawo pamodzi ndi achiwiri yawo a Saulos Chilima. Izitu a Malawi ndi zimene zikuyenera kuchitika, osati kuti chifukwa choti achakwera adabwera mu 2020 ndiye akuyenera alamulira zaka zokwana 5 kodi ndi chaka chimodzi chimene adalamulira Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi Everton Chimulirenji. Chaka chimene chichacho mu history yathu ya Malawi ya ndale za dziko lathu la Malawi tichiyika pati kodi? Kuti zimene zidachitika mu chaka cha 2019 May 2019 kuzafika mu September, zimene zidachitika pa nthawi imene iyi tiziyika kuti mabuku athu a dziko la Malawi. Kodi ziganizo zimene adachita nthawi imene jayo atsogoleri athu a dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi Everton Chimulirenji ngati wachiwiri wawo, ziganizo zimene zijazo budget imene adachita nthawi imene jayo, ndalama zimene zidagwiritsidwa ntchito nthawi imene jayo tiziyika pati? Khoti tu silidafune kulondoloza pamene paya.
silidafune kulondoloza pamenepa. Nde sizoona ndipo nzosatheka kuti ngati malamulo a dziko akukamba malamulo a dziko akunenetsa kunena kuti woyimirira pa mpando wa president komanso woyimirira pa uphungu wa nyumba ya malamulo komanso kansala akuyenera kukhala zaka 5 pa mpando umenewu, ndipo zaka 5 zikatha ena akuyenera alowe pamenepopo. Ndi kuti tikuyenera kutsatira zimenezo chifukwa amenewu ndi malamulo akulu a dziko lathu la Malawi. Pano pa ife ngati a Malawi tidziwe kunena kuti taphwanya malamulo a dziko lonse la Malawi chifukwa tavomereza kuti anthu ena akhale zaka 6 mu ofesi komanso ena akhala zaka 6 ngati aphungu a nyumba ya malamulo, pamenenso a president ena akhala zaka 5 pamene zaka zawo zoti akhale pa mpando zoyenerera zimene malamulo akupereka ndi zaka 4 chifukwa president wa Chakwera udayambika mu 2019 pamodzi ndi aphungu amene tinawo nyumba ya malamulo lerolo. Ndi izi takhala pansi fe ngati Malawi okhudzidwa taonana kuti apapa makhoti athu anachita zachinyengo kwambiri pofuna kukwaniritsa zimene iwo ankafuna komanso pongofuna kuthandizana ndi aphungu a nyumba ya malamulo komanso ndi president ndi cabinet yawo kuti akhale ndi nthawi yochuluka mboma akwaniritse zofuna za mitima yawo osati zimene a Malawi akufuna. Bungwe la loyang'anira zachisankho m'dziko la Malawi linawuzira kuti pasapezeke wolembetsa mavoti anyuwani amene adzavotere nawo pa chisankho cha president, koma agwiritse ntchito ndondomeko imene idagwiritsidwa ntchito mu zisankho zimene zidaleperetsedwa mu 2019. Kusonyeza kuti chisankho chimenechi sinali cha fresh kapena cha nyuwani ayi, monga mmene adatiuzira Khoti kuti ichi chinali chisankho cha nyuwani. Ichi chinali chisankho cha chibwereza cha ma president basi cha atsogoleri a dziko, sichinali chisankho cha fresh. Chifukwa chinakhala cha fresh ndikuti padakapezeka anthu ena ovota atsopano amene akanalembedwanso ndithu amene bungwe la Malawi Electoral Commission likanavomerezedwa kuti anthu amenewa apangidwe register komanso kuti nawo adzavote. Nde Khoti apa silidalondoloze yayi. Nde ife ngati Malawi okhudzidwa tikuona kuti izizi sizikutichitira ubwino, sizidatichitira ubwino, ndipo tikupempha anthu onse a Malawi amene amalikonda dziko la Malawi kuti nkhani imene iyite tikonze ndithu, tikonze titenge njira ina iliyonse imene ndiyothekera kuti nkhani iyi ikonzedwe, malamulo a dziko la Malawi atetezeke. Ngati tikuphwanya malamulo a dziko lero ndikuti kuyambitsa chisokonezo mdziko, mawaso anthu ena adzaphwanya lamulo loli ndipo adzanena kuti dzana zinachitika motere simunachitepo kanthu, n'chifukwa chani lerolo mufuna kuchitapo kanthu. Nde ifeyo ngati nzika za dziko lino zokhuzidwa tikuona kuti chaka choyenera kuchita chisankho china ndi chino cha 2024 komanso zinthu zikuyenera kuchitika ndithu mu May or anytime soon. Ngati chisankho sichitika mu chaka cha 2024 sitikuvomereza kunena kuti aphungu a nyumba ya malamulo amene alipo pano amene analowa mu 2019 pamodzi ndi president amene alipo pano adalowa mu 2019 apitirize kulamulira, chifukwa udindo wawo wonse ukutha mu May pa 21 May 2024. Nde ngati akufuna kuti chisankho chidzachitike mu chaka cha mawa mu 2025 ndekuti papezeke boma logwirizira limene liyang'anire dziko la Malawi komanso pokonza ndondomeko ya zisankho zimene zikubwera kutsogolo. Pasapezeke ena amene akufuna kudzera kuseri kwa nyumba osadzera pa khomo la kumaso kwa nyumba ayi. Ife a Malawi zimenezo sitikuvomereza ndipo sitilolera kuti zichitike. Ndipo chisokonezo chimene tikuchiona pano chikuchitikachi ndi chifukwa cha kusokonezeka kumene kudachitika mu 2019 ndi kumene kupangisa kuti dziko lathu liziyenda mwapendapenda kumbali ya kulemekeza malamulo a dziko tikupita kutsogolo. Ndipo chinthu china chonena kuti tikumbutsanenso kunena kuti palibe khoti kapena ofesi ya munthu kapena nyumba ya munthu kapena garden kapena munda wa munthu ina aliyese umene udzakhale ndi anthu ena ndikuti azikonza malamulo a dziko la Malawi. Izo nzosatheka. Malamulo a dziko la Malawi akuyenera kuchoka ku nyumba imene kumakhala aphungu, ndi kumene malamulo
amakonzedwa ndipo akachoka kumeneko malamulo amatanthauziridwa ndi makhoti athu. Izi Malawi tizidziwe ndipo tizikhala ndithu tikukumbutsana mu nthawi zonse. Talemba kalata iyi kwa azibambo onse, mtundu wonse wa Malawi, anyamata ndi asungwana onse akufuna kwabwino kuti tiyike maganizo athu pamodzi, komanso tithandizane mkati support yanu kapena kuti chithandizo chanu mu njira ina iliyonse ndi cholandiridwa ku gulu limeneli komanso ku program imeneyi kuti tikonzenso tilondolozenso malamulo athu akulu a dziko lino. Nyumba ya malamulo yokhayo imene ipatsidwe mphamvu yokonza malamulo. Ndipo malamulo amene tikugwiritsa ntchito anapangidwa mu 1994, matipate democracy ikuyamba kumene, ndipo kukonzanso kwa malamulo akwina kudachitika mu 2006. Komano pa malamulo a 1994 komanso a 2006 osewa mulibe pamene adakonza kunena kuti ofesi ya kansala kapena ya mphungu kapena ya president yakwezedwa yafika pa zaka 6. Palibe. Komanso tikumbukire palibenso pamene adasintha kunena kuti wowina chisankho mdziko la Malawi akuyenera kukhala munthu amene wapeza mavoti 50% kuphatikizapo 1 vote. Mulibenso zimenezo pa malamulo amene adapangidwa ku nyumba ya malamulo motsatira ndondomeko imene lamulo limenera kupangidwira. Palibe zimenezo ya. Nde ifeyo tikuona nena kuti Khoti silingatipangire lamulo limene lili kunena kuti ena akhale zaka 6, ena mbuyo monsema ndakhala zaka 5. Chifukwa chani? Pamene malamulo akulu a dziko lino amene Khoti likuyenera kulemekeza malamulo amenewo akunena kuti munthu aliyense azikhala 5 years, zaka 5 pa mpando. 5 years ikatha basi ena sakuyenera kuloka musankhaso yemweyo abwereze term yake yachiwiri. Malamulo mweyo akunena kuti owina munthu pa anthu 200 amene avota, ngati wina wapeza mavoti 120, ena apeza mavoti 60, ena apeza mavoti 20, ena 5, ena wagawana gugu, amene wapeza 120 ndi amene watsogola pa chisankhocho. Therefore amene yoyo ndi wowinayo. Ndi zimene malamulo athu akufotokoza. Koma Khoti malamulo aja likupanga so ena amene sogwiriza ndi imene fetu kuonera. Ndi Malawi kukupemphani kwathu konena kunena kuti tiyeni nanunso tatumiza zimakalata kunja ukoko, ndithu tikufuna muwerenge mumvere zonsezi ndipo muganizenso nanu. Tikupempha ndithu anzathu akatswiri za malamulo osiyanasiyana, akatswiri ama university, masukulu za ukachenjede. Tikupemphanso ndithu mabungwe akuluakulu amene ndi othandiza ndi dziko la Malawi pa zitukuko maiko akunja. Komanso tikupempha ma NGOs, non-government organizations, mabungwe amene si aboma amene amayang'ana pa za maufulu a anthu kuti mutithandize kutanthauzira izizi. Komanso mutithandize, tikufuna ndithu chithandizo kumbali ya ndalama kuti nkhani iyi tiyitengere ku Khoti ndipo atitanthauzire moyenerera polemekeza malamulo akulu a dziko lathu la Malawi. Chifukwa ndi okhawo amene tikuyenera ndithu kuwatsatira. Ndipo padakali pano bungwe lathu siligona ndipo silikugonja, ndi lokonzeka kukonzanso ndithu ndondomeko iyi kuti chisankho cha patatu chichitike mu chaka chino cha 2024 mu May. Ngati sichichitika mu May, awawo amene alipo pano pawa sapitiriza ya papezeke ndithu boma longogwirizira mongoyembekezera. Malawi Electoral Commission ikukonza ndondomeko ya kavotedwenso kena zisankho zina kuti Amalawi avote asankhe mtsogoleri. Malamulo a dziko amayenera kulemekezedwa ndipo palibenso wina amene amakhala ndi mphamvu zoposa malamulo akulu a dziko. Ndipo ndi chikhumbokhumbo chathu kuti dziko la Malawi lisamalamulidwe ndi nzeru za munthu mmodzi, koma lizilamulidwa ndi malamulo amene tidakhazikitsa moyenerera motsatira ndondomeko zonse za boma mu chaka cha 1994 ndi aphunguso a nyumba ya malamulo omwe adali okhuzidwa popanga zinthu zimenezi. Wa Malawi kumapeto kwenikweni tikukhulupirira kuti
pa nkhani zimene takamba apa pazonsezi constitutional court yathu idatisokonezera zinthu zina zambiri zimene tikufuna azionenso bwinobwino mofatsa. Kaya anthu ake ndomwewo amene azione, kaya tipita ku khoti la kunja kwa dziko la Malawi, izozo tiona ndi zimene tikuyang'anayang'ana pano kuti tichite, koma zikonzedwe zisakhale monga mene zilili, chifukwa ngati zikhala chimodzimodzi ndekuti tabweretsa chitsanzo choyipa. Ana athu kutsogolo azakhala akumenyana chifukwa cha malamulo amene ifeyo ngati makolo takanika kulondoloza mu nthawi imene tili ndi mpata woti tilondoloze. Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chomvera audio yanga yayitali kwambiri ngati imeneyi. Amalawi mudziwe kuna kuti bungwe lathu la Concerned Citizens of Malawi currently living in the diaspora, nzika zokhudzidwa za ku Malawi zimene zikukhala kunja kwa dziko la Malawi, ndi zimene lalemba kalata imeneyi. Ineyo ndi wapampando wa bungweri, ndiponso Secretary General kapena mulembi wa bungweri ndi William Nyirenda. Tikugwira ntchito usana ndi usiku kuti izi zinthu zimene zikonzedwe, ndipo chisankho chichitike, Amalawi asankhe munthu amene akumufuna, kaya abwereza amene alipowa, kaya asankha ndani, izo zilibe kanthu, koma tikufuna kuti malamulo a dziko asaphwanyidwe, alondolozedwe. Zikomo kwambiri Amalawi.